Það komið sæl, við ætlum þá að halda áfram með umfjöllunum okkar forritun og núna það sem við tökum fyrir kafli 4 í kennslubókinni föll. Nú þessi kafli hefur sem sagt föll að gera og við getum kallað þetta falla útrátt og föll sem skila gildi tölum að spetunum þá eftir og hér yfirlitið yfir efni þessa kafla og við ætla ekki að eina meira tíma í yfirlitið sjálft en skella mig bara beint í top-down design eða top-down hönnun þegar við skrifum forrit þá höfum við talað það að við ættum að fara í einhvers konar hönnunarham áður við byrjum að skella okkur í kóðunina. Það að segja við þurfum að búa okkur til algoritma, algrím, sem að forritið kemur til með að nota. Og síðan þurfum við að þýða þann algoritma yfir í forritunar mál í okkar tilviki C++. Svo hönnunar aðferð sem mjög algeng í þegar verið að hanna forrit að nota svo kallað top-down design. Þetta líka kallað stepwise refinement. Og þetta snýstu það að við brjótum algoritman eða forritu upp í svona hlutverkefni, subtasks, og brjótu síðan hlutverkefni upp í ennþá minni verkefni og að lokum verða þessi verkefni sem við erum búin að brjóta upp það einföld að við getum á auðvildan hátt útfært þau í einhverju forritunarmáli. Og kostunum við að fara í svona top-down hönnun að þessi hlutverkefni sem að við raunverulega vörpum síðan yfir í föll í C++ gera forritin auðveldari til að skilja. Það verður auðveldar að breyta þeim og skrifa þau, það verður auðveldar að prófa þau og aflúsa þau og það verður auðveldar að vinna að forritunar þróun í hópi. Ef við getum þess að brotið verkefnið upp í mörg minni hlutverkefni. Þannig að tiltekin aðili getur unnið að segjum að skrifa eitt fall sem hefur eitthvað ákveð hlutverk, annar aðili hefur það hlutverk að skrifa eitthvað annað fall og svo framvegis. Og kóðin í heild sinni, ef við brjótum hann upp í svona hlutverkefni eða föll, verður þá einfaldari til þess að skilja og breyta. Nú, við skulum skella okkur í umfjölluna fyrirfram skilgreinda eða innbyggð föll. Og við höfum séð það áður að C++ hefur innbyggð föll sem að við sem forritarar getum notað. Við höfum til dæmis verið að nota hluti í library eða forritasafni sem heitir IOStream. Það dæmi svona innbyggð föll og þar höfum við verið að nota alltaf cin og cout og extraction virkjan þegar við verum að lesa eða skrifa af skjá. Og annað dæmi svona innbyggð föll er square root fallið sem að skilur okkur kvaðratrót af einhverju tölu. Þannig að segja að við getum sagt the root er sama sem square root af 9 og fáum það tilbaka 3. Nú, þegar við köllum í square root þá erum við að kalla á fall og í þessu tilviki að kalla á falli square root. Við þurfum að senda eitthvað viðfangaðið þess að heitir, argument, inn í fallið og í þessu tilviki erum við að senda inn 9,0. En við gætum jafnframt líka verið að senda inn breytu eða flóknari segð. Svona fallakall getur verið notað í segðum, sem þarf að segja þess hægrið megin við gildis veitingar virkjan. Hér er dæmi, bónus er saman sem square root of sales stilt með 10. Þannig að hérna sjáum við að við fáum einhverja tölu út úr segðinni square root of sales. Sales er þá einhver breyta sem hefur gildi.
og niðurstaðan af þessu fallakalli sem þá kvadratrótin af sales við notum hana til að deila 10 upp í hana að deila 10 með henni og síðan hér annað dæmi þar sem við notum fallakalli square root af area í, og skrifum það beint út á skjáin hérna með cout Nú almennt málskipanin fyrir fallakall þannig að við erum með nafnið á fallinu og síðan það sem heitir argument list eða viðfanga listi. Það segja hvers konar gögn við erum að senda inn í fallið, við sendum þau í argument listanum. Og þessi argument listi eða viðfanga listi, við setjum kommu þar á milli þannig að við erum með argument 1, komma argument 2 upp í argument last og hér eru tvö dæmi, þar sem við köllum á square root með einu viðfangi sem area og síðan eru við með annað fallakall hér sem heitir power þar sem við erum með tvö viðfang 2,5 og 3,0 og við tækja eftir að við erum með komma á milli viðfangana þannig að þetta tiltakna fall power þarf tvö viðfang meðan að falli square root þarf bara eitt viðfang í báðum tilvikum skila föllin af sér einni tölu Hérna skilar það sæt og hér power af 2,5 og 3,0 mun skila einhverju tölu sem að við síðan skrifum út á cout. Nú, við rættum þetta áðan að fyrirfram skilgreind föll eru geymd í svona forritunar söfnun og við þurfum einmitt að inkludera þessi forritunar söfn inn í okkar forrit ef við ætlum að geta notað þau og þá notum við þetta svo kallega include directive sem að við höfum séð dæmum þegar við segjum include iostream og ef við ætlum til dæmis að inkludera math forritunar söfnið sem að inniheldur skilgreiningu á square root þá þurfum við að segja number sign include cmath Og áður höfum við séð það að við þurft að segja using namespace standard með til dæmis iostream og það gildir reyndar einnig cmath, við þurfum að hafa þessa setningu með en ef við erum inkludera bæði iostream og cmath þá þurfum við ekki að segja using namespace std tvisvar heldur nægjara að gera það bara einu sinni. Nú það ógrinni af fyrirfram skilgreindu föllum sem að við höfum aðgangað sem C++ forritarar hérna eru nokkur dæmi ABS sem stendur fyrir absolute value skilar þá tölu gildi af viðfanginu sínu og þetta tiltekna fall skilgreint inn í forritunarsafni sem heitir CSTDLib síðan til önnur version sem heitir FABS sem skilar rauntölu gildi hitt ABS skilar heiltölu gildi Og hér í þessari mynd hér þá sjáum við nokkur dæmi um innbyggð stærðfræðiföll sem að getur verið gott að kunna skila á eða að nota. Það hérna square root sem við sáum áðan, hérna power, hérna absolute value, hérna version af því sem heitir long absolute value, hérna f absolute value fyrir double versionuna. Hér seal og floor eða ceiling og floor. Það að segja, við getum sagt seal af 3,2 4 og floor af 3,2 3 ceiling af 3,9 4 og floor af 3,9 3 þannig að þetta spurning raumlega hvort við hækkum eða lækkum viðkomandi tölu upp í næsta integer fyrir ofan eða neðan Nú Í fyrir köflum þá var talað ákveðum vandamál við integer deilingu og ef við aðeins ræðum það frekar hér þá erum við hérna með dæmið þar sem að við erum með tvær integer breytur, total candy saman sem 9 og number of people sem 4 en síðan erum við með rauntölu breytur double candy per person og ætlum að reikna út candy per person sem total candy deilt með number of people. En ef að við framkvæmum þessa deilingu,
Það er að segja 9 delt með 4, það fá út heiltölu 2 en ekki 2,25 vegna þess að þegar við erum með segð þar sem að deiling á tveimur heiltölum þá kemur út heiltala út úr segðinni. Þannig að við missum öfulega tugabrautið, þetta eitthvað sem við tölum áður. Við getum nota hins vegar það sem heitir typecast til þess að skila gildi af einni tegund úr af einu tægi úr öðru tægi. Og svona málskepanum fyrir það, static cast double total candy, sem að býr þá til þessu tilviki rauntölu sem að stendur fyrir heiltöluna total candy. Þannig við raunverulega breytum þessu tægi sem að total candy af yfir í rauntölu. Og þá gætum við gert eins og hérna stendur, candy per person, sama sem static cast double total candy deilt með number of people. Það að segja total candy sem að hér heiltala skilgreind sem 9 við custom henni ef við getum slett sem svo type custom henni yfir í dobbultölu og þá erum við farin að þá erum við komið segð þar sem við erum með dobbultölu deilt með integertölu og muni að þá sér þýðandinn það að niðurstaðan að því verði dobbultala. Það dugar einmitt að annar hlutin í reiknisegðum sé dobbult til þess að niðurstaðar af reiknisegðinni sé dobbultala. Nú, hérna síðan rættum hvernig þetta var gert hérna áður. Þetta svo þetta svo kallt old style typecast, þegar ég lesi nú bara það, ég sleppi því. Og látum þetta duga hér í bili en höldum svo áfram rétt á eftir.